Әр бір байқаған адам білсе керек. Күлкі өзі бір мастық екенін, әр бір мас кісіден ғафил көп өте тұғынын да, әр бір мастың сөйлеген кезінде бас ауырда тұғынын. Бұлай болғанда, күлкіге салынған кісі не шаруадан, не ақылдан, не ұят келелік істен құр, ғафил көп өткізіп отырса керек. Осындай ғафилдік көп өткізіп, елемеген кісінің не дүниеде, не ақиретте бір ауырмай қалмаса керек. Әр бір уайым қайғы ойлағыш кісі не дүние шаруасына, не ақирет шаруасына өзгеден жинақырақ болса керек. Әр бір жинақтың түбі кенш болса керек. Енді олай болғанда үнемі уайым қайғыменен жүре аламыз ба? Үнемі уайым қайғыға жан шыдайым екен. Үнемі күлмей жүре аламыз ба? Үнемі күлмей жүруге жан шыдайым екен. Жоқ, мен үнемі уайым қайғыменен бол демейм. Уайым қайғысыздығыңа, уайым қайғы қылдағы, сол уайым қайғысыздықтан құтыларлық орында қарекет табу керек, хәм қылу керек. Әр бір орынды қарекет өзі де уайым қайғыны азайтады. Орынсыз күлкіменен азайтпа, қайғына орынды қарекетпен азайды. Шығар есігін табалмай, уайым қайғының ішіне кіріп алып, қамалып алмақ. Ол өзі де бір антұрғандық, және әр бір жаман кісінің қылығына күлсең, оған рахаттанып күлме, ыза болғаныңның. Ызалы күл өзі де қайғы. Ондай күлкіге үнемі өзіңде салынбассың. Әр бір жақсы адамның жақсылық тапқанына рахаттанып күлсең, оның жақсылықты жақсылығынан тапқандығын ғибрат көріп күл. Әр бір ғибрат алмақтың өзі де мастыққа жібермей уақытымен тоқтатады. Көп күлкінің бәрінде мақтағаным жоқ. Оның ішінде бір күлкі бар ау. Құдай жаратқан орныменен іштен, көкіректен келмейді. Қолдан жасап, сыртыменен бет аузын түзеп, вай-вай күлкінің әнін сәндеп, әдемшілік үшін күлетін бояма күлкі. Адам баласы жылап туады, кейіп өледі. Екі ортада бұл дүниенің рахатының қайда екенін білмей, бірін бірі аңдап, біріне бірі мақтанып, есіл өмірді ескерусіз босқа жарамсыз қылықпен қор өтіп өткізетті, таусылған күнінде бір күндік өмірді бар малына сатып алуға табалмайды. Құлық саумақ, көз сүзіп тініп, адам саумақ, өнерсіз иттіңсі. Әуелі Құдайға сыйынып, екінші өз қайратыңа сүйеніп еңбегіңді сау. Еңбек қылсаң, қара жер де береді, құртастамайды.